Udan boot iha tersa-feira ne'e konsege hamosu inundasaun iha kapitál Dili, liuliu iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Prezidente Konsellu Administrasaun ANTLP, Romualdo António Soares da Silva, hatete inundasaun ne'e mosu tanba volume bee ne'ebé mai husi área rotunda Comoro nian maka'as liu. Aleinde ne'e, sistema esgotu ne'ebé iha la konsege akumula volume bee ne'ebé boot, hodi kauza ba inundasaun iha aeroportu internasionál ne'e, no afeta ba atividade aviasaun nian. Portantu, ekipa tékniku sira responde kedas liuhusi utiliza bomba hodi supa sai volume bee ne'ebé tama iha área pista no terminál atu asegura operasaun aviaun nian bele kontinua la'o seguru. No parte ANATL koordena ho Ministériu Obras Públikas hodi buka solusaun estruturál, liuliu kona-ba sistema drenajen no dezviu ba iha área sira ne'ebé aas. Atu dehan katak udan horiseik ne'e memang boot duni, kuaze iha Dili laran tomak, inundasaun la'ós iha aeroportu, kuaze Dili laran inundasaun hotu, mas aeroportu iha inundasaun tanba ne'e afeta no mós ba movimentu aviaun, voo, departure no arrival. Ho ida-ne'e katak horiseik ne'e iha apron ne'e kuaze bee nakonu, mas prontu, ami esforsu de tal maneira bee ne'e bele uza bomba para bee ne'e bele hamenus tiha bee ne'e, i nune'e aviaun operasionál la'o nafatin. I atu dehan de'it ba iha rona-na'in sira hotu katak inundasaun ida iha aeroportu ne'e la'ós foin primeira vez, beibeik ona, mas bee ne'e mai husi lafatin mak tun mai. Ne'e ha'u mós levanta ne'e kestaun ne'e ko'alia ona ho Obras Públikas, oinsá para atu bele haree took solusaun ida iha lafatin ne'e bele dezvia tiha bee ne'e para bee labele mai hotu de'it iha aeroportu. Bee nia volume ida boot hanesan ne'e, tun hotu mai hotu iha aeroportu, entaun esgotu aeroportu ne'e, nia labele akumula bee sira-ne'e hotu. Ho ida-ne'e mak inundasaun ba apron, mas no entantu operasionál horiseik la'o normál. I agora ami buka solusaun, katak oinsá atu bele koordena nafatin Obras Públikas haree ba solusaun iha lafatin nian. Maibé, ida-ne'e mós ohin horiseik loraik ami tun kedas haree kedas, agora tékniku sira la'o hela, espera katak dentro de semana ida laran ami bele halo fali, normaliza fali drenajen ne'e. Ami sei hanesan drenajen iha parte ne'ebá ne'e kontinua sei baku rahun tiha. Tékniku sira halo levantamentu, espera katak dentro de semana ida laran ami bele halo, normaliza tiha bee ne'e, hodi hein prosesu tuirmai. I hanesan ita hotu hatene katak aeroportu ne'e em preparasaun ba konstrusaun. Espera katak ho aban-bainrua aeroportu em konstrusaun hotu ona, drenajen mós sei halo foun buat hotu-hotu, entaun ba inundasaun ba futuru sei la akontese. Mas ba provizoriamente para atu bele hala'o lai iha durante tinan rua laran, ami horiseik halo kedas koordenasaun oinsá para halo levantamentu dadeer ohin dadeer-saan, tékniku sira la'o nafatin, i atu nune'e para aban-bainrua ne'e ami komesa haruka ke'e ona ou halo normaliza ona drenajen ne'ebé iha. I hanesan horiseik mós iha terminál, terminál bee sa'e uitoan, ne'e la'ós tanba bee maka volume ne'e nakonu, bee sa'e fali ba iha ne'ebá, entaun bee husi leten nian tun mai nia labele nasa'e, entaun nia buka furu, entaun nia hetan duni, entaun nia tama uitoan ba terminál. Mas horiseik ha'u haruka kedas, fó kedas instrusaun, horikalan sira hadi'a taka kedas. Tanba ita hotu hatene katak terminál arrival departure ne'e halo reabilitasaun. Liuliu arrival ne'e halo reabilitasaun. Espera katak fulan rua tan bele kompletu ona i buat hotu bele la'o normál. Maske hasoru dezafiu naturál ne'ebé repetidu, ANTL garante seguransa no kontinuidade servisu aviasaun nian nafatin sai prioridade prinsipál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.